Siądźmy. Nóg sobie z dali kosik z obiadem,
to byśmy sobie razem zjedli. No. Dawaj Janielka. I na zdrowie. Wiadomo, po skończonej robocie to się teraz ze smakam z zim. Prawda powiadają, że na niebowdziancie słońcune zajdzie. Za dwa dni zielne i już po zniwach. Bo jak się zacznie zniwa w środę albo w sobotę, w Dzień Matki Boskiej, to u nich tak sprawnie budu, że nawet się człowiek nie obejrzy, a robota zrobi. Oj, powiem guma, że i dobrze, bo to już od Matki Boskiej Ziemnej, to każda wodzi jak cielny. Łojna jebusia już stera ludziska dosyta na jeziu. Już nikomu chleba nie zbraknie. Ało, przydna jest to. A nie cię Bóg broni. Bartek, to trzeba będzie zostawić na koza. To będzie na przyszłoroczny urodzaj i do pysłów. Ło, mysy, teraz mysy, nie idź ta w stodole. Przychodź ta koza na pole. No. A mówiąc to, powiem, że w stodole mysłów nie ma. Mój Wojciech, to on tak przysypuje za pole, każda rogu kładzie duży kamień, jedzie do lasu, przywozi zielonych jałowców, gałązi swojoka i tak gęsto na ziemię wykłada. I nie mamy wysłów, nie mówisz. Postaw ta rozwaliny, postaw ta, jest nie. Wojciechowo, mój maci, ty serowi taki są poddany. I ta co kobiety? Ze łun, jak jedzie po pirsu fura z boza na pole, to się do nikogo nie odzywa, a nawet do kunia nic nie godą. No, dopiero jak wróci do domu i pierwszy snopek rzuci z woza na klepisko i wtedy przepowiada. To dla gastwa, to dla gastwa. I tak szojta, mysów nie za wiele. A ja to se kładę za pole, wianeczki z Łoktawy, albo palma wielkanocną i ty zmysłów nie ma. Panienciu, widziałeś gniazda myszy w czubkach mosu? No, ale ich było, a humorkowo to zawsze go dają, że jak mysa gniazdo wysoko w polu zakłada, to znak, że zima srogę śniegę zapowiada. A ty mówił, że jak w maju burze często, to na polu znowu gęsto. Oj, prawda, prawda, ale zboże obrodziło. Oj, jak to u sołtysa? To przecie lewantarza kupa trzymo, to i gnoju na pole nie załuje. I zboże piękne mu się rodzi. Ale powiem wuma, że na tam staj, już tak było z nawozune, że wszystko wyległo. Józie, wszystko sik na pokos. A jak tam na bazam, Bartek? A o, kosiłem na ściana, bo tam to staje na piachach, to i zyto było spójnice. Oj, Wojciechowo, łobodźcie no. Ile to by zeście kłosów tam pozostawiali? Trzeba to będzie wszystko by zbierać. Oj, zobaczyliście moja, zobaczcie za wami ile jest. Ale nie martwcie się. Przyjdą babka kumornica, to by zbierają do cysta. Ło. Musi nawet już tam jedu, z tamtego staja się wlepu. Stań poza na robotę! Pan Bogu oddaję! Gospodarz mi zezwolili, co bym sobie tu na ich polu kłosy zebrała. Nie będzie tam mieli nic przeciwko? Oj nie! Jakbym gospodarz zezwolili, a my zaśmy już skończyli zuć. To możecie zbierać. Ale teraz to może czy cukicie koło nas i sobie odpoczniecie trochę? A Bóg ma zabrać. Czy cukna? No powiem tam to staje już cały zbierać, to i se trochę odpocnę. To wiadomo, bo teraz samo południe, to mógł przerwać robota, bo to południce mogą chodzić. Jo, to idę. Jeszcze co? Walna się na miedzy, was by się wełbie kręciło w tego ulica. Oj dziecko, coś z tym opowiadą. Nie kładź mi się wcale, bo jak uśmiesz, to cię południeca może wrócić. No, lecz zajdzie nam, do kobyły, do Jaśka. Te mamuny mogą mi chłopaka przeciw odmienić. I ta kobielico, kiedyśmy tak siedli, to może mówimy wiary na ukrasne do sołtysa. A nie no. Na wyciągu i takich ładniejszych włosów i kwiatów, które mogą wynieść, to zrobiamy takie. Oj, dobra, dobra, na odkładałam. A ile pliśniatek?
Znalazłam, jaka pogrózła kręciła. Ło, patrz ta, cały gość. A nie, trzeba było wcale tego nie brać, bo jeszcze kiedy bliźnioki urodził. A jo, to jak znajdę, to za kościoła na szczęście schowa. To ty bliźniaków nie urodzisz. Ale na pewno się nam było zanieść. Zanieść do domu, schować za obraz, sąście cię nie będzie opuszczać. Mamo, no. Zaniesa trochę łowcy. Niech zi, to będzie mieć panie pieniądze. A reszta to się wplecie do biurka, są wysoki, na szczęście. Dziecko, moc, racja, prawda, godos, no ty to serce mądrowe. Tak trzeba będzie zrobić. Wiesz, no idź trochę. Bartek, a przykuć nisek trochę, to się pozulisz, daj to tyle, a nie. No, no. Widzicie, kumo, widziałam, w kościele widziałam, jak łuny ślicznie na siebie patrzą. O, no to się chcecie modlić. Sami w kościele, Zianciu, wypatrujecie? Ojce, Anielciu, w kościele tego się modla. Ale czasami to widzi się i takie rzeczy. Tylko tak my w głowie, że moja Anielka będzie zabitna do was kowalka. Nie ma się co wstydzić swojej widy. Mój Bartek, ty z wielkiego majątku mimo. No. A kochacka nie zracka, wyliczyć się nie do. A Jagusia Walencyna, to jest wybniejso i już siadani. A Jagusiu od ty widy, to coś za prądko brzuch rośnie. Łot, jak się nie myśli głowu, tylko tu drugą połowu, to i zans, to tak to było. Oj, kobiety, nie mlety miś tak, ile czego przy głowie. Nam cię chleba kawałek. Wojciechowo, ojojoj, patrz ojta, jaka miosę palec rozharatała, dopiero zowociła mi to jak dłoń boko. Nie rozpaczajcie, tu samundalny nie uciekł. A trzeba było się, byś piesy ci nas nie podali. Takście się ubijali, teraz a nie, czy dojdzie, no jakiego gałgana tam uczy. Z pieluchy jaśkowy, to sełowina, bo jak mi krew lecia, jak mi jest sypie. Może by gdzie bobkowego liścia znało, to by przyłożył, to by się prandzy zagoiło. A gdzie tam będziecie bobkowego liścia słuchać? Idźcie za kubka, posyjcie se drogę, a wy posypie i nic ma nie będzie. Do kociego jarmaku nie będzie nic, a? To odbiarimy. I tak może by się zagoił. Nic i co nie będzie. Ja nie będę tego jadła. Patrzcie, mamo, ile tu mrówek. O, bez nas jaj. Oj, jedz kasa. Puszki to nie trucizna. Idź ta kasa, pasa na mleku może się prędzej spasić, a jaja do długie zimą mu polezyć, no. A zresztą przy robocie nie przyzojna, trzeba jeść co je. Oj, ale widzicie, ja to dzisiaj to tylko suchego chleba biera i jadł, bo kasy coś nie mogę. A co, może wiatr on zatrzymuje? Nie, bzdam, bzdam. Ale taki góry zima dostaje. Że nie będę wcale ryzykować, bo drzwiam, wodę popijam. O, ale w kance słuchaj. Wojciechowo, a wy to za co robicie? Na zarobek czy na pieniądze? A, ja to przysłom zarobić se kosik grusek gulangowy. Na susanie, one takie w zimie dobre na gruszczunko. A wy kobiety to za co robicie? Oj, my za nierku tośmy przyszli na odrobek. Zabrakło numa na przednówku mąki na chleb. I Maciej pożyczył od sołtysa Zyta. Teraz przychodzimy, a już musi ze dwie niedziele. Łod robimy dzień dnia. Mamo, ja to przysłam na zarobek. Bo musa se perkaliku na bliska kupić. No przecież jak na mnie na wesele zaprosiła. Mnie sołtys będą musieli zapłacić. Oj, dobra, dobra, jakoś tam zrobiamy, dogodumy się, dogodumy. Bartek, a umyłbyś se te giry w życe, boć mu się łajno blos. No przecież mył na niedzielę. Na niedzielę? Na którą? Ale się pójdź, chojta ci chojta, bo musi Marysia sobie tu na niedzielę. Na? No idzie. A, na, na. Szczęść Boże na robotę. A Panu Bogu oddaję. Wodę z miodem wam przyniosłam. Ale widzę, że nieźle się urobiliście, kiedy odpoczywacie.
Oj, Bóg ci zapłać, Marysiu, za wodę. Przyjdą się, przyjdą, bo myśmy już swoje wypili. Ale przyszły se. To se i ty odpocnie, bo do domy. A jak zaśpiewacie jako piosenkę, to i przyśpiewam. No to zaśpiewajmy, wejkum o taką melodię, mocie zgrabną. Zacynujcie. Dożynaj, dożynaj, mała z niewiarecko, maluśkie ruski mas, maluśkie ruski mas, dostałaś dalecko. Maluśkie ruski mas, maluśkie ruski mas, dostałaś dalecko. Chociaż ja została, nie będę płakała, bo by mnie odpłacu, bo by mnie odpłacu, główeczka bolała. Bo by mnie odpłacu, bo by mnie odpłacu, główeczka bolała. Znijcie dziewki, znijcie, mocie Jasia wzycie, jak zytko dostniecie, jak zytko dostniecie, Jasia se weźmiecie. Jak zytko dostniecie, jak zytko dostniecie, Jasia se weźmiecie. A Bóg wam zapłać, ale ja lubię słuchać. No. A tatula mówili, że jak dożniecie, to żebyście przyszli na okrężne. Ale widzę, że już chyba wszystko dożnęliście. Oj, nie wszystko, nie wszystko, Marysiu. Chodź, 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 to ja ci pokażę. Pokaż i pokaż. Pokazaj, ile nam jest, co stało. A jakże? Zasłużyli wszyscy. To wy się zbierajcie, a ja lecę. Zaraz przychodzę. To ja tu poza teraz zetna. Przecie nie pójdę na pusto. No. Trzeba będzie ich przystroić. Kiedy nas są ty słówna zaproszą, to bierzmy, przyszłujmy drogi i będziemy się zbierać, będziemy się nie pomagać. Nasza, jadku, bo poza i silby ty trzeba będzie przystroić. Mamo, jarzębiny wypchnijcie w koza, to na drugi rok ziarna będzie. Dobra, dobra. Dawajcie, no wojcie kogo. Kumo, koza. Trzeba będzie jarzębiny wypchnąć, żeby ziarna wypchnąć. Musi jaz, mamy góra. To wiadomo, co ty se... A nie ci zaprosali. To i na wstąski, bo to trzeba przywiązać. No. Bartek, przystroja ci koca w stuńsku, dobra? To dawaj, to cię rozwiąza stuńskę. A podziel mnie! Pomóc ci? Nie, nie. Pomagali ci jednak, Boże? Coś wejdziesz tego? No. No to nie zgalić się, a nie ryciu. No już to wszystko. Ale ześ to ładnie, to wszystko wyrytowali. Dobra. To nie zapomnij tata o popruzłach. Wzięliś tam popruzła? A wy jako pierwsza nieście biunę. Mamo, co? A ja się tato zabierać, czy nie? Bo się pyta, czy dzieciaka z pola zabierać. Wiadomo, że tak. Przecież tu nie pójdzie. Dlatego nie rozmawiamy. A bo pobyła, bo nosi. To wróciamy po drodze. Tanka zawieszta sołtysowi, kosik sołtysów. No to się później daj. Co nie było tak plon jesiemy, plon gospodarza dom. Żeby dobrze plonowało Polskopolskie. Thank you.
nasza robota, plon niesiemy plon z okolicznych stron. Otwierajcie nam nowe wierzeje, bo już na polu kłos się nie chwieje. Plon niesiemy plon z okolicznych stron. Wychodźcie do nas już na ganeczek, aby przyjmować od nas wianeczek. Plon niesiemy plon z gospodarza dom. Pochwalony Jezus Chrystus, Panie sołtysie. Na wieki wieków. Sołtysie, pochylcie głowa, niech wam włoza tak wianek uwity ze złotych, bo mu tak cennych i drogich kłosów. Sołtysie, pamiętajcie, tego wiunka nie wolno w nim zniszczyć. Powieście tylko sobie w chałupie najlepiej, na honorowym miejscu. Niech łun se tam wieści, a z dobrze sporocnych z nich. A ty, Marysiu, ukrój z niego ziarek i rozsyp kurum po podwórzu. A przypilnuj, żeby wszystko wydziobały. Zobaczy, jak ci się będą dobrze niosły. A nawet to dwa jaja dzian nie będą miały. Oj, a chłopiec jaki będzie carsko deptał? A Bóg wam zapłać za dobrą radę. Jutro z samego rana tak zrobię. A gdy spoza wszystko zrzęte i w pokrusła wszystko wzięte, ta sposobność się nadarza, związać Pana gospodarza. Nie odstąpi od Ciebie, Panie, aż odkupisz to wiązanie. Jest to przecież zwyczaj stary, za wiązanie dawać dary. Nie odstąpi. Powiedz mi jedynie,
czy ty będziesz moja? Powiedz mi, dziewczyno, powiedz mi jedyno, czy ty będziesz moja? Powiedz mi, dziewczyno, powiedz mi na razie, niech moje koniki, niech moje koniki nie stoją na mrozie. Niech moje koniki, niech moje koniki nie stoją na mrozie. Bo moje koniki tary kosztują, jak jadę do ciebie, jak jadę do ciebie, podkówki się psują. Jak jadę do ciebie, jak jadę do ciebie, podkówki się psują.